Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Биһиги бүгүн бу ахсынньы ыйдааҕы биир бэлиэ түгэни ахтан-санаан ааһабыт уонна онно туһуламмыт алгыһы билиэхпит. Ахсынньы 21 чыыһылата, аан-даан кэмэ, ол аата күн кыһыҥҥы туруута ааттанар. Бу күн хараҥа муҥутуу күүһүрэр, сырдык аҕыйыыр кэмэ. Хараҥа кэм уһуна 19 чаас, сырдык кэм уһуна 5 эрэ чаас. Дьокуускайга оннук күн буолан ааһар. Дьэ, ити аан-даан кэмигэр Үөһээ дойдуттан бу Орто дойдуга Үрүҥ Айыы кыргыттара сэттэ айыы намыһын бу Орто туруу дойдуга киирэн кэлэр. Бу кинилэр Орто туруу дойдуга үрүҥ тыыны иччигэ аҕалаллар, көмөлөһөөрү кини иччи тыынын маннык уһатан, күүһүрдэн биэрээри ахсынньы 21 чыыһылатыгар аан-даан кэмигэр сэттэ айыы намыһын Орто туруу дойдуга киирэр. Ол киирэр күнүгэр дьэ биһиги Айыы намыһыннартан улаханнарыгар Айыы умсур удаҕаҥҥа туһаайан маннык алгыыбыт: Дьээ, буо, алака-чалака, билиилээх олох айыыта Билгэ Хаан Тойон үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Лах, лах, лах. Дьээ, алам-чалам. Айыы хаан удьуорун алгыстаах айахтааҕа, домньут тыллааҕа, аҕыс халлаан арчыһыта, тоҕус халлаан домньута, Айыы намыһын эдьиийбит Айыы Умсуур хотун үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол. Мичик аллай, истэ эһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан манньытан эрэбин, ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, дом айхал. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит Айыы суолун барҕатын өрөгөйдөөх саргылаах, өлбөт-сүппэт ыйаахтаах, үһүс халлааҥҥа олохтоох, үлэлээх олох төрдүгэр Дьөһөгөй Айыыга, төрдүс халлааҥҥа олохтоох тэрээһиннээх олох төрдүгэр Хотой Айыыга уруйдатан Өркөннөөх өрөгөйү үрдэт, саас туххары сайдар саргы дьаалын аһалай. Ыраах да буолларгын сытыы-сындыы сырыыгынан ыксалаһа сырыт. Суох да буолларгын уоттаах сулус сүүрүүгүнэн чугаһыы тур. Уһун тускул, уруй-айхал, дом. Оҕолоор, көрсүһүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ-сүтүмэҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ диэн өссө төгүл алгыыбын.